Angin kencang menerjang sebuah desa di Grobogan dan merusak ratusan rumah warga. 2 diantaranya ambruk dan rata dengan tanah. 2 rumah yang terbuat dari papan kayu jati yang baru selesai dibangun di Desa Kalipang, Kecamatan Gabus, Grobogan, ambruk hingga rata dengan tanah. Keduanya ambruk setelah diterjang angin kencang. Padahal rencananya kedua rumah ini akan dihuni oleh pemiliknya seminggu lagi. Namun akhirnya rencana tersebut terpaksa batal karena sudah tidak bisa ditepati lagi. Pemilik rumah dibantu warga kemudian bergotong royong membersihkan puing bangunan dan memisahkan dengan bangunan yang masih bisa digunakan kembali. Terus yang di rumah siapa? Istri sama anak-anak juga di rumah. Waktu kejadian ada di rumah nggak itu anak sama istri? Enggak, di rumah situ. Lah sini? Sini kan belum dihuni. Rencana mau dihuni itu. Tapi kan nunggu apanya dulu. Berarti bangunan baru ya ini juga. Yang rusak genting kabur itu ada ratusan lebih. Untuk yang roboh ada berapa? Kalau yang roboh ada 2. Satu di dusun Karanganyar Desa Kalipang, yang 2 di dusun Tanjung Desa Kalipang. Terus upaya penanganan dari desa? Sementara melaporkan di Polsek dan Koramil dan di BPWD. Hujan deras disertai angin kencang juga membuat ratusan rumah warga porak-poranda. Seluruh genteng dan dinding kayu milik warga jebol dan berserakan di pinggir rumah. Selain merusak rumah warga, angin kencang juga merobohkan pohon besar di pinggir jalan Gabus Cepu hingga mengakibatkan kemacetan panjang. Warga bersama polisi berusaha menyingkirkan batang pohon yang melintang dengan menggunakan gergaji mesin. Setelah batang pohon berhasil disingkirkan, arus lalu lintas kembali lancar. Dari Grobogan, Rusama Nusantara, iNews melaporkan.